Léiwe Vincent, léiwen Yves, fir d'éischt giff ech iech emol gäre Merci soen fir är Bereetschaft, dem Herrgott a senger Kierch hei zu Lëtzebuerg zu Dingscht ze sinn. Dat ass am Fong geholl eppes, wat ganz géint den Zäitgeescht geet. Well wa mer de Fernseh opmaachen, d'Reklammen, d'Politik, do geet et ëmmer nëmmen drëm, fir méi en agreabelt, confortabelt Liewen ze hunn, e Luxus, deen ëmmer méi grouss gëtt, dee wiisst a wou mir souzesoen als eenzel Persoun den Empfänger vun all deene Saache sinn, déi produzéiert sinn, déi anscheinend op der Welt fir eis do sinn. An da sidd dir zwee bereet, e Wee ze goen, deen éischtens net ganz individualiséiert ass, mo wou ee mat an engem Team zesummeschafft, wou ee mat anere Leit, mat anere Geeschtlechen, mat aneren Diakonen zesummewierkt an wou ee radikal probéiert, am Dingscht ze stoen. An dat ass net einfach. Dat ass net einfach, well déi Welt, déi ech elo als negativ beschriwwen hunn, déi ass net nëmmen no baussen, déi droe mir och an eis, well mir sinn och e Produkt, mir sinn och d'Kanner vun dëser Welt. An duerfir ass et ganz gutt, all Dag e kuerze Moment vu Gebiet, vu Gewëssenserfuerschung ze maachen, wéi ech an deem Dag mäin Amt, mäin Dingscht als Diakon an als Geeschtlech liewe konnt. Et ass schéin, dass mer d'Diakonewei an d'Priisterwei zesummen hunn, well et weist eis, dass et nëmmen ee Priistertum gëtt a Christus, an och wann dat a verschidden Aufgaben opgedeelt ass, an dass mir am Fong geholl vun eis aus näischt sinn, Mee dass eis eenzeg Autoritéit déi Beruffung op Christus, Diakon a Priister ass. An 't ass ganz interessant, den Texter, deene Saachen, déi Der versprieche musst, do ass eng Saach, déi gemeinsam ass, obwuel ech Iech se eenzel froe wäert. Do gëtt gefrot, ob Der bereet sidd am Dingscht ze stoen vun deenen Aarmen, de Kranken, déi Leit, déi an Nout sinn an déi keng Heemecht hunn. An dat ke vläit ee Motto sinn fir Diakon a fir Priister zesummen. Dat ass souzesoen den Agere contra géint den Zäitgeescht ausserhalb an innerhalb vun eis. Am Dingscht ze stoen vun deene Kranken, vun deenen Aarmen, den eelere Leit, vun all deenen, déi an Nout sinn, a vun de Leit, déi keng Heemecht hunn. Der hutt dat schonn ageübt an hutt dat schonn an Ärem Liewe gemaach, éier Der dëse Schrëtt zur spezieller Beruffung gaange sidd. Maacht et weider. Kuckt oder evaluéiert och an Ärem Gebiet, wéivill Plaz dat an Ärem Diakonenamt oder Ärem Priistertum anhëlt. Well wann een dat versprécht, an 't ass scho ganz schéin, d'Liturgie behält ëmmer Saachen, déi heiansdo mat der Zäit verschwannen, déi net méi am Vordergrund sinn, mä well d'Kierch un de liturgesche Formele festhält, Do bleiwen déi Saachen da bestoen a ginn nees wichteg, wann de Geescht vu Gott, deen eis Kierch lenkt, et fir wichteg a fir gutt befënnt. Jo, hei zu Lëtzebuerg, besonnesch bei der Lëtzebuerger Bevëlkerung, do ginn et vill eeler Leit. Lo geet et eis gutt mat anere Länner verglach. Mer hu schéin Altersheimer, wou ee gutt gefleegt gëtt. Mee wivill Leit, och vun deenen, déi lo iwwer Internet mat eis verbonne sinn, an deenen Haiser spiere sech awer ganz eleng. Gitt se besichen. An zwar den Diakon, jo, dat ass déi allereegenst Aufgab. An ech weess, Vincent, däin Häerz fir déi Krank, ech mengen, op der Lourdeswallfahrt gesäit een dat. An déi Freed, déi d'Leit hu wann s du derbäi bass, ass en Zeechnes duerfir, wéi s du dat och verstanen hues. Behal dat däi ganzt Liewe bäi. Den Yves, do weess ech, dass deen dat aus ganzem Häerz och maache wëll. Mee als geeschtlecher Note fënns net ëmmer déi Zäit. Mee mer hu jo och stänneg Diakonen, mer hunn en Team an de Poren, an als Geeschtlech muss de déi Suerg hunn, dass do eppes geschitt, dass déi Leit net eleng sinn. A vergiesst net Är eeler Matbridder, déi sech dann och freeën, wann Der op Besuch kommt. Dann déi Arem, déi ginn et an eiser Gesellschaft. D'Schéier vun Aarm a Räich gëtt ëmmer méi grouss. A wéi kënne mer zu Lëtzebuerg d'Evangelium verkënnegen, wa mer net am Dingscht och sti vun deenen Aarmen? Lo ginn et professionell Organisatiounen, déi dat maachen, an dat ass gutt. Déi hunn och eng ganz héich Kompetenz. Mer sinn hinnen dankbar do derfir. Mee et geet net duer. Déi mussen zréckgebonne sinn och un d'kierchlecht Liewen. An och do ass Är Präsenz en Zeechnis duerfir, dass d'Léift vum Herrgott fir jiddwereen do ass. An dat kënn ee jo nëmme gleewen, wann déi Aarm am Zentrum sinn. Wa si um Rand sinn, da soen d'Leit, ma et ass grad ewéi mat dem Rescht vun der Gesellschaft, si si grad esou. An et wier jo schéin, wa mer an eise Poren esou Ekippen hätten. Et gëtt et scho op ville Plazen, et gi scho esou vill Initiativen, wou ee mierkt, dass mir fir all déi Leit do sinn, déi aarm sinn. An déi Leit, déi an Nout sinn, dat ass aarm a räich. Nout ass iwwerall. An déi gréissten Nout hei zu Lëtzebuerg ass am Fong geholl eng Sënnlosegkeet. Eng Sënnlosegkeet, well mir einfach drop lass liewen, op de Konsum. An dat ass scho ganz flott fir eng Zäit. Mee da bemol bemierkt een, dass dat jo awer net duergeet, dass déi Repetitioun vun deem selwechten all Dag an all Dag, wa kee Glawe méi do ass, jo, dass dat an d'Eidel féiert, dass een do an e Lach erafält. A wéi vill Leit hei zu Lëtzebuerg stiechen a sou engem schwaarze Lach fest dran a komme mat hirer eegener Kraaft net méi eraus, sinn och frou, datt se do professionell Hëllef hunn. Déi geeschtlech Sendung ass am Fong geholl just fir Christus ze verkënnegen als deen, deen déi Nout ewechhëlt, well déi Nout, déi ass jo un den Doud gekoppelt an et ass dat am Fong geholl hannendrun, wat dann Angscht mécht. Sidd do wierklech Zeie vum Liewe vum operstanene Christus, duerch d'Wuert, virun allem fir den Diakon. An dofir ass et jo och esou schéin, dass den Diakon d'Evangelium verkënnegt an der Mass. Well hien ass deejéinegen, deen et am meeschte liewe muss, an engem gewësse Sënn méi wéi de Bëschof a wéi de Geeschtlechen, well s de konkret am Dingscht stees vun deenen Aarme, vun de Leit an Nout. An dann ass dat Evangelium kredibel, da kënne mir dru gleewen, da kënne mir do Hoffnung kréien duerch deng Verkënnegung. An du, léiwen Yves, du mëss dat och duerch d'Spende vun de Sakramenter an un éischter Plaz duerch d'Zelebratioun vun der Mass, vun der deeglecher Mass, dass de do esou vu Christus a Besëtz geholl gëss. Dass deng Wierder seng Wierder sinn, dass däin Handelen an däi Seenen säin Handelen a säi Seenen ass, dass de esou Communautéite virstees an der Eucharistie wierklech in persona Christi, am Numm vu Jesus Christus. Mee denk ëmmer drun, dass déi ganz Kierch de Leif vu Christus ass, dass all Gleeweg den Hellege Geescht empfaangen hunn an dass déi Manéier, fir der Kierch och an de Sakramente virzestoen, net eng Herrschaft ass. Mee en Dingscht, en Dingscht un der Communautéit, fir zesummenzeféieren, wat soss a ganz verschidde Richtunge geet, well eis Gesellschafte sinn haut individualiséiert an och d'reliéis Bedürfnisser sinn esou. Déi eng hätte gär eng Latäinmass, déi aner danze gär ronderëm den Altor. Du muss fir jiddwereen do sinn. Du muss jiddwerengem alles sinn an zesummeféieren an esou fir Christus stoen, dee radikal am Dingscht steet. Jo, an dann déi Leit, déi keen Heem hunn. Dat ass scho hei zu Lëtzebuerg eppes ganz Grousses. Mir sinn eng Gesellschaft, wou bal 50 Prozent, d'Hallschent, aus verschiddene Länner kommen a bei eis wunnen a bei eis schaffen. Am Dingscht sti vun der Kierch heescht jo dann, fir jiddwereen do ze sinn. An och ze verstoen, dass si Wënsch hunn no Formen, reliéise Formen, déi hire Gewunnecht an hirem Heemechtsland entspriechen. An och do musst Dir déijéineg sinn, déi am Déngscht stinn, déi zesummeféieren, dass et hei eng Kierch zu Lëtzebuerg gëtt, ee Glawen, eng Daf, déi Der jo och spende wäert, an dass et an dier enger Kierch da verschidden Expressioune vun deem Glawe gi mat verschiddene Sproochen. Dat ass heiansdo Sprengstoff, dat ass heiansdo Dynamit, da sinn déi eng net frou, da sinn déi aner net frou. Mee et geet net aneschters, wéi dat zesummenzeféieren, well mer hunn nëmmen een Här, Jesus Christus. An da kënnt Der Iech jo denken, déi Leit, déi keen Heem hunn, déi Flüchtlingen, déi bei eis sinn. An ech mengen, ganz vill Onwëllen géint déi Réfugiés kënnt jo och dofir, datt déi ganz oft a sou Ghettoen zesumme sinn, wou dann Sozialverbänn no hinne kucken, wat eng gutt Saach ass, soen hinnen och Merci derfir, mee et geet net duer. Do muss jo och Integratioun geschéien. A wou kéint déi Integratioun net besser geschéien, wéi an der Kierch? Oder duerch d'Kierch, fir déi, déi en anere Glawen hunn. An do ass et och ganz wichteg, dass et net nëmme professionell Hëllef ass, mee dass d'Kierch als solches engagéiert ass duerch Iech, well vu lo un alles wat Der sot, wat Der maacht, ass an Ärem eegenen Numm, ass awer och am Numm vu Jesus Christus a vu senger Kierch. Dir kritt Är Wei op dem Dag um Héichfest vun der Tréischterin. An dat lescht Joer hu mer mat deer Traditioun ugefaangen. Dat war e wonnerbare Virschlag. Merci. Mee et ginn der och 3 hei, déi dat scho virun enger ganzer Partie Joren haten. Ech gi vläit bieden, kënnt Der vläit just opstoen, dass d'Leit Iech gesinn. Voilà, an deene 3 klappe mer och elo emol. An dat erlaabt Iech, Iech un eng Traditioun anzereien vum Joer virdrun a gläichzäiteg un eng Traditioun vu Joerzingte virdrun. An Dir wäert Trouscht brauchen. An den Oktavpriedegten, déi engem jo esou wonnerbar zu Häerz ginn, ech géif soen, léiwe Paschtouer Guy, do hues du, Guy, geschwat vun engem Chantier, deen eis Kierch ass. An ech mengen, vill vun de Matbridder an och vill vun de Chrëschten hei zu Lëtzebuerg, déi leiden ënner deem Chantierscharakter. An engem Chantier wunnt et sech net esou gutt, ne? Et huet ee léiwer en Haus, wou ee méi behütet ass, wou en Daach drop ass, wou alles, wou d'Heizung och geet, wou d'frëscht Waasser do ass a sou weider, ne? An dee Chantier wäert nach eng Zäitchen daueren, well eis Welt ass an engem déiwe Wandel. A wann d'Kierch wëll an dëser Welt d'Evangelium verkënnegen an Zeeche si vum Heel, wat den Herrgott sech fir all Mënsche wënscht, dann musse mir och, Jo, Wandel erfueren. An déi Schwieregkeet ass scho grad an deem Wandel, deen noutwenneg ass, de ganze Glawen souzesoe matzehuelen a mat nei formuléieren ze kënnen fir déi nei Zäit, déi schonn zum Deel ugefaangen huet. Do sinn da Saache wou et wéi deet, ne? Wann et dann déck bléist, da kinnt ee mol eng Ouerenentzündung kréien. Et kënn een mol eng Gripp kréien op esou engem Chantier. A wann een net oppasst, wann een eng Gripp huet, da kënn dat méi eng schlëmm Krankheet ginn. An duerfir hu mer eis Tréischterin. Wann de Jesus um Kräiz de Johannes senger Mamm uvertraut huet, dann huet en domat scho d'ganz Kierch an all Chrëscht senger Mamm uvertraut. An zu Lëtzebuerg, mengen ech, kënne mir och soen, huet en domat d'Kierch vu Lëtzebuerg, all Diakon, all Geeschtlechen hei zu Lëtzebuerg senger Mamm uvertraut. A mir wëssen dat als Lëtzebuerger. Mir wëssen dat aus enger historescher Erfahrung nach vum Krich eraus. Mir wëssen, dass dat reell ass. An duerfir, wann Der d'Ouere wéi hutt, wann Der de Schnapp oder d'Gripp hutt an deem Chantier, deen d'Kierch ass, da kommt hei an d'Kathedral bei d'Réichterin. Si kënn iech den Trouscht vermëttele vum Herrgott, deen heelend, dee Balsam ass, deen iech staark mécht, a virun allem, Ave spes nostra, Ass si jo déijéineg, déi eis Hoffnung nees entfache kann, wann déi Flam vun der Hoffnung ganz kleng an Ärem Häerz gëtt. An déi Momenter kommen, ne? Frot Är Matbridder, déi wëssen dat. An. Si verbënnt iech ëmmer mat hirem Jong um Kräiz an mat hirem operstanene Jong. Déi Hoffnung, déi der vun hir duerch si kritt, ass d'Hoffnung un d'Opersteeung an un d'Liewen. An déi Hoffnung, dat wäert Der och gesinn, ass méi staark wéi all Schnapp an all Houscht, deen an der Kierch kréie kënnt. Dorop kënnt Der Iech verloossen, dorop kënne mir alleguerten eis verloossen. Sou, elo hunn ech genuch geschwat. Elo muss mer dann awer och zum Herrgott bieden, dass dat Ganzt geléngt. Amen.